rinne me cuasa le réo lális, scríobh sé leabhar go leor agus gearrscéalta agus úrscéalta. sé dhear seachtain na lugahíán mar dear a sarn agus dúnach agus rinne me an cuasa sa nearrscéalaíocht. Agus sin an rud an áíre is spreag me mar dear a le tuairt faoi. Bhíne scríobh na rí me gobar sa radio agus sa telefís scríobh me neart scriptanaí mar dear a. Agus scríobh me rint altainna Johan go ham. Ach níor scríobh me riamh in gearrscéal agus tásúil am gur gearrscéalta cuide go seo. Cá crotáide bheith gearrscéal, bhfuil is agad tús agus an sin tá sé géibriú leis go dtí buic fointe agus an sin nuair hagann tú go dtí buic fointe an scéal críochtaíonn tú an scéal rééisúnta scipaín na dhéar sin mar is canál Alain Fuileta a baint leis a Gean ceart a scríobh agus bhfuil bhí me gere sin a chuir bhéim agus a bhaint amach mar dear as na scéalta seo. Tá sé táhachtach mar dear chuile hanga mar dear atá go litríocht héanaach. Tá teach táhachtach cinnach mar litríocht an Ghaeilge litríocht a méle. Ach níl dear mar a bháin le na bí sulgan innatáin na hergite. Leabhar Ghaeilge. Níl mór an din fós hams leabhar se. Bheith Geanach tásúil am is hééis an aglah seo bhfuil is go mbeidh céite na mílte beidir a go amach á cheannacht. Cé bhfuil chuide go na seanmhaistearí Martin ó Caine agus sin tá sé deachar sáteachar iad a léamh mar sin héin is fiú iad a léamh seanfáric ó Conaola agus is fiú iad a léamh marall ar an stíl tá stíl brácob agus is fiú beganín am agus dua a chailób mar siad na máistríad. Ní bhfuil mé chuir áras na rón fós bhfuil scríobh. Hééis an aglah se mé cinnte gur mé siad gléocharan.